mmm eccolo daniel no ma come fa? ma hai visto simon? si ma come fa? buonasera c'è uno dietro eh attento dietro prendi la taglia il clou così il pedito sta ma lo zippo mi giro ma lo zippo mi giro no pires ma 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 bravo ma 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 bravo bella mmmm mmmm ma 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 ma